atum kacheber, Karbi atum ekeng kachartheng, Karbi atum methang angbong kacheber, halaso ajoine si pini Karbi atum nangkevirji angdeng si nangleronglo. Apotsi kaita ethemetam si chibomlo ke, anut kaprek aphan koi ale ave, kechokche ke methang Karbi angbong si kechokche, kechokche ke methang along si kechokche, methang along kechokche Karbi angbong, Karbi angbong akechokche ajoine si pini Karbi akhei nangkevir angrang an pini nangkehir lok atomon along si atovar along si itum kedo karlu along kali. Lasi Karbi Anglong angkangpi arat aphan kachiningri kangtung jasemet abangke, atumi hejong tame nelitum jasemet pet akehai J I Kathar sir aphan ining aklong pen kachiningri kangtung, ining aklong pen alangliphan ning klarsap pen chepabihek pen alangliphan kachiningri kangtung ke non amat ke nelitum aphan laso kachesong along karjap atum aphan, dak prekjam asong atum do, dak prekjam keklem kedam atum do, dak prekjam achatai along karjap atum do. Sitame song amen chipupepin pen, hamphang pu chipupepin pen, Karbi pu chichinisi anuttin abangphutin ta arjap rapet pen, non ke la PGR VGR kachesong ke lake Karbi atum isi aman peng alam nanglerok pusi arjap rapet nang pusi kadokave ta karjaplo. Lasonsi non apor jasemet akehai sir J I Kathar aphan kachiningri kangtung lapen kachipu kangtung abangke, non amat labangso PGR ba VGR kachesong chun nangji pu pen, non niphai throk arni Diphu along armu chejeng kedoji, Karbi akachesong kedoji pu, halaso kachesong aphan non amat ke BJP si ketoi, BJP atum si kapachesong toi pen akaprek akaprek anong no abangke jojo detji aphansi chiningrilo nanglitum do-an aphan ta. Nanglitum hangdet pu kalilo, song hamphang do-an atum aphan sitame labangso nong no kachecho seroi abang klemkledetji aphansi chiningrilo. Nanglitum vang-iknoi, J I Kathar sir tame, badu abangphu tame nanglitum le dak vang-iknoi, aphrang nang-arjap-iknoi, nanglitum le nangjaponnoi, nanglitum aphi nangdunpo, nanglitum aphi nangsarlangdunpo, nanglitum aphi nang-arjapdunpo, nanglitum abidi sori ateng klemdamponpo. Halasonsi nanglitum aphan ning nangchethe pensi ilitum nanglitum vangji pu pensi nelitum ke-ove kimi chot. Kethek kere ke nelitum aphan aparte nanglitum si kethek kere. Nanglitum si kachini, nanglitum aphan ning nangchethe pensi nanglitum do-an party do-an APHLC, BJP, Congress, ASDC pen chenglok party song hamphang do-an aphan kehang-etlo. Arnisi hejong niphai ingkoi ra throksi arni nelitum labangso niphai throk apharman kachingvai. Non kevangjilang apor kopisi kachingki kachethan kachingvaiji ma pu halaso kachingvai along ke jasemet abangke nanglitum APHLC aphan punoi, BJP aphan punoi, Congress aphan punoi, ASDC aphan punoi, Karbi Anglong along song hamphang do-an aphan ke tokjir pensi alo palelo. Nanglitum dak APHLC aphan sitame tokjir pensi alo palelo. Haladak nanglitum aphan alo nangpale abangke nelitum dak penang karjap atum ke-ove kimi atum saise. Nelitum ke dak Phelangpi along ereng ihu keso, elongle phelang ikithi pen chenglok, kaita nangkachenek nangkaholo nangkeber, dono thakno halabangso kachechak un-e si nelitum ke nangkebarlo. Halaso nangkebar along nanglitum abidi sore doji pu ning kethe pensi nelitum ladak ana nangkebarlo. Nanglitum nangthan nangmumji, nanglitum tovar nangpaklangponji lapen nanglitum nelitum along nang-arjapdunji pu halabangso ning the pensi vang-iklo. Non kevangjilang arni abangke lapuson kachiputot kachipusit abang avepin pen, rat aphan kapamanghu abang ta avepin pen ilitum ning isipet pen arjap pen bidi sore nangkepiji aphansi nanglitum do-an aphan atovar nangcholangpo. Athe non lang nang pulotangte nanglitum non ajasemet akehai sar J I Kathar aphan rat atum penang ning achethe do. Halaso ning achethe do ajoine pusi nanglitum ethe lam kaningje pen rat manghudet tahai. Nanglitum ethe lam kaningje pen rat abang konane kekjuk tahai. Nanglitum ethe kaningje pen labangso kachesong bobdet tahai apotsi kachesong abang pabob nangne. Karbi kachesong abang kaiketa aphrangsi donangji apotsi halaso kachesong along abang ta nanglitum le aphrang donoi. Nangjaponoi, nangtum aphi aphi nangdunpo, party amen ta chipu nangnelo, song amen ta chipu nangnelo, dhorom amen ta chipu nangnelo, Karbi tangte Karbi pu jasemet pen pathe thip pen le, ning isi pen arjapon nang pusi ning aklong pen, J I Kathar sar aphan, APHLC, BJP, Congress, Karbi Anglong along song hamphang do-an atum Karbi pu atum an aphan abangke ning aklong pensi nelitum chiningrilo lapen tovar ta cholang-ikpo nanglitum do-an aphan. Lasi non apor abangke ilitum Karbi aphan bang atum nangkangdek choi si nangcheng tanglo. Ilitum ke dak hem katharleji pu aphansi kachesong, bangke hemsi kachekimlo. Bangke methang beha abangsi chepathelo. Jasemet abangke lasi non ilitum Karbi atum ke laso kachesong jongsi remhok pulotangte Karbi atum aman ke ladaksi Karbi binongpo. Jongsi haidet pulotangte Karbi atum kevangjilang arni abangke kachesongji atir abangke labangso kachesong masi atir abang chelongponpo. Apotsi non kevangji niphai throk arni ladak Birla Sarada Field alongsi ilitum kadokave do-an ta rat abang chingripo, ladak pensi council along an ilitum dam pen hadak isi pinpur lo pajir damji. Lasi labangso arni abangke nelitum dak J I Kathar sir aphan tame APHLC, BJP along kedo keklem bom atum aphan, Congress along keklem bom atum aphan, lapen ASDC along keklem bom atum aphan, CPIML along keklem bom atum aphan, Karbi pu kapathe an abangphu phi do-an atum aphan tame halaso arni abang nelitum nanglitum do-an aphan ta tovar nangcholangpo. Party song dhorom chipupe pin pen non apor Karbi atum nangkevirji apor pen ikupvet isivet pen kedoji aphan ning isipet pen karja pen chepahaidetji aphan kadokave tame vangpetpo pusi nanglitum aphan tovar nangcholangpo. Apor labangke porphai kre-isi si dak Birla Sarada Field alongsi chingrumpo, ladak pensi armu chejeng abang council along an ilitum pali dam-ikpo. Lasi angkangpi Karbi Anglong atok ano kedo-an arat aphan sitame nanglitum Karbi pu chechini pen, nanglitum helo karjap nangji, ilitum helo karjap nangji pu chechini pen, anuttin ta methang asai lo, ili le non le arjapji le komatsi karjap abang dolang, anuttin ta songjapo songjapi sai selo pu matha pen labangso achatai along nangkebarpet pen birthe sonsuri asai le do pusitame labangso aklam along kevang pen Karbi akachesong along la-an sose armu kapado pen Karbi chesong ase angtong kapadoji aphansi nanglitum kadokave aphan choningri-iklo, lapen anpar abang ta ning aklong pen nanglitum aphan nangpachini-iklo. Kardom.